Following the release of oxygen on Earth, the underwater world 542 million years ago was inhabited by simple bacteria. This was the start of a geological time divided into three eras: the Paleozoic, the Mesozoic, and the Cenozoic. From these three eras are fossils of plants and animals that once inhabited the land, the water, and the air, some of which remain common today. UNESCO declared Satun a geopark at the provincial level in 2014, and yet a wave of great excitement came with the discovery of fossils dating back 342 million years, even before the Jurassic period. We begin to imagine what life forms would have looked like during the Cambrian period. On this trip, our Spirit of Asia team takes you into Satun's Earth Heritage. Satun UNESCO Global Geopark is located exclusively in Satun Province of Southern Thailand and covers 4 districts: Thungwa, La-ngu, Manang, and part of Muang District. We take you under the metaphorical belly of a prehistoric elephant through a sea cave called Tum Le Stegodon, named after the fossils of the Stegadon Elephant, which existed even before mammoths. We visit Earth Heritage tourism destinations full of fossils of seashells, octopi, fish, and creatures resembling today's horseshoe crab called trilobites. Fossils have deposited here over many geological ages and remain to this day. There are still many sites in which geologists have yet to explore and record their findings. All the while, the locals residing in the areas surrounding Satun Geopark have been promoting their unique marketing points by transforming the mammalian fossil assemblage of the Stegadon Elephant into a tourism symbol. The fossils of other animals are also being used to create new presentations for community products. We now take you on a journey across geological time to a place where beings that existed 542 million years apart get to meet face to face here in Satun Province of Thailand. Satun's Earth Heritage of Fossils. The Andaman Sea region, covering islands large and small, experienced complicated tectonics and then renewed uplift and erosion millions of years ago. Once limestone rock is uplifted above sea level by geologic forces, groundwater slowly dissolves it, creating a variety of solution features. The shores are full of sand and stones collected over many geological eras, most evidently observed at the time travel zone. At Khao To Nai Mountain, crossing the bridge, we make observations as we look ahead to the beach and also up at the rock formations towering along the bridge. We see rocks of 2 different colors that came into contact through the movement of the tectonic plates. We get to compare the age of the red rocks of the Cambrian period, which was 541 to 485 million years ago, and the limestone of the Ordovician period, which was 485 to 444 million years ago. Rock climbing on the shore allows us to observe strange-looking rocks with embedded seashell and limestone fossils. None of these fossils look the same, and also living sea creatures don't escape the sights of the locals who are experts of the catch. During the late afternoon of each day, they gather to catch shellfish and crabs in preparation
for their family dinners. It's during these late afternoons that the tide gets so low that the locals can walk far away from the shore, making them look as though they are actually walking on water. Here we find many exposed sandbars. An aerial view inspires one to imagine that the back of a dragon has emerged from the sea. From the pier at Pakpara, there are boats taking tourists out to sea, heading towards the islands of Tarutao and Lipe, which have long been popular destinations. The locals have set up guided tours around the Bay of Fossils from the Ordovician period, which was the geological period in which invertebrate life became increasingly diverse and complex. These ocean-dwelling creatures relied on the protection of shells, which assisted them in their movement. The Nautilloids are the only representatives of the early shelled cephalopods that still exist today. They are an advanced class of mollusk, which includes octopi and squid. Nautilloids live in external, chambered shells. Early Nautilloids had conical shells as well as coiled shells and existed from the late Cambrian to early Ordovician periods. Before we say goodbye to the Bay of Fossils, our guide, Chom Macha, takes us to an opening in a rock formation, where a heart shape appears before the viewer. The heart shape even changes color, along with the color of the sea, depending on the period within each season. Visitors to Satun always want to come to this heart-shaped treasure. Our boat sails behind the limestone rock to avoid confronting the winds. Navigating around and reaching the front of the mountain, strong resistance from the wind eventually becomes unavoidable, causing our boat to rock heavily. A small canoe then takes us into the interior of Prasat Hin Panyot. ปราสาทหินด้านบนเนี่ยจะเป็นผนังหินนะครับเมื่อก่อนจะปัดเป็นผนังหินทั้งหมดเขาบอกว่าผนังหินด้านบนเนี่ยมันรับน้ำหนักของน้ำฝนไม่ไหวมันก็เลยยุบตัวลงมาเป็นอุโมงค์ให้เราเห็นจนทุกวันนี้นะครับเขาเรียกบางคนเรียกปราสาทหินบรรยอดหรือว่าหลุมยุบนะครับผมแล้วเราพบฟอสซิลอะไรที่ตรงนี้อะไรบ้างครับตรงนี้ก็มีข้างบนนะครับเป็นฟอสซิลนอติลอยเหมือนกันนะครับปลาหมึกโบราณเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้น้ำทรายมันกลบหมดเลยมันมองไม่เห็นครับแล้วก็ที่เราเห็นอันเป็นหินที่เป็นหลุมๆนะเป็นรูเป็นช่องก็คือฟอสซิลเหมือนกันเขาเรียกว่าฟอสซิลหนอนชอนชัยมันจะเหมือนพวกหนอนพยาธิปากคอนะครับที่มันคอยกัดกินหินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ Chom Macha came from a fishing background and then began studying geology and ecology. His studies came to benefit from the investments that built up over the course of his early life, in which he grew up with the sea and with folk knowledge around him. He started taking visitors deep into the Earth's heritage, which is millions of years old. He was once a member of an exploration team. Today, he interweaves a lot of fun and excitement into his stories of the fossil world. He seems happy in his profession, where he gets to meet people, a career move that brings in good income. All the while, it's also part of his job to help look after this Earth heritage site that needs to be assessed every 4 years. An assessment is performed in the areas of geology, ecology, archaeology, and local cultural heritage. หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของหินอะไรต่างๆยังไม่เป็นที่สนใจเลยยังครับไปเกาะแล้วก็ผ่านไปไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเหมือนผมคนหนึ่งยังไม่รู้เลยว่าหินที่นี่เป็นหินอะไรมาจากยุคไหนเป็นแบบไหนนึกว่าผมนึกว่าภูเขาเนี่ยมันอยู่แบบนี้ธรรมดาด้วยซ้ำไปนะครับพอมาศึกษาตอนหลังว่าภูเขาทั้งหมดเนี่ยเคยอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับอยู่ใต้ระดับน้ำ50 ฟุตลงไปมันเกิดการยกตัวของเปลือกโลกขึ้นมาทำให้ภูเขาที่นี่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำทั้งหมดนะครับยากไหมเวลาไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้มันชื่อทางการเลยใช่ก็ยากอยู่นะครับมีวิธีการยังไงก็เรื่องราวต่างก็
เราจดบันทึกใส่โทรศัพท์แล้วก็มานอนทบทวนที่บ้านมานอนอ่านดูทุกวันเหมือนว่าหินโอโดเอเชียนเมื่อก่อนเราก็ไปเรียนอ่านว่าอะไรโคลิเซียมอะไรก็มีนะครับครูก็บอกว่าถ้าโคลิเซียมต้องไปหาดใหญ่ ผมก็บอกว่าไม่ใช่โคลิเซียมเป็นโอโดเอเชียนก็มาพูดทุกวันจนขึ้นใจจนจำได้ครับผมพอเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวชีวิตของชาวบ้านดีขึ้นไหมครับก็ดีขึ้นครับบางคนก็ยังไม่รู้จักเรื่องโหมดหินทั้งหมดมีอุทยานมั่งก็เชิญไปให้ความรู้นะครับที่อุทยานก็ชาวบ้านตอนนี้ก็ได้บอกนักท่องเที่ยวถูกนะครับเวลามาถึงไม่เป็นไกด์ก็บอกได้นะว่าหินตรงนี้เป็นหินแคมเบียนนะเป็นหินโอโดเอเชียนนะนี่เขตข้ามการเวลาเขาเรียกว่ายังไงอะไรแบบนี้ The people of the sea have strong instincts gathered through their experiences of growing up near the sea. Regardless of other avenues of income that have come to benefit them, sea people have never turned their backs on the fishing profession, which has nurtured them for as long as they can remember. Turbulent winds are a normal occurrence that fisher folk are used to managing, but the greater frequency of storms is affecting the abundance and catchability of certain fish species. Fishing communities are forced to adapt to the shorter period in the commencement of the fishing season. Fisher folk in these parts still use the tools and equipment based on folk knowledge, which has been inherited through the generations. The small boats don't manage to get very far from shore. A certain amount of each catch is brought back to shore. Some of the catch gets sold, and the rest continues to be raised in floating baskets. บางทีก็ดูต้นไม้ประสบการณ์จากต้นไม้บางทีเป็นยังไงมันจะใบไม้จะดูจากใบไม้มันจะยืนซื่ออยู่ซื่อก็คือไม่กี่วันเลยคลื่นจะมาพายุจะมาแล้วลมมันเยอะลมแรงนี่ขนาดไหนน่ากลัวขนาดน่ากลัวบางทีนี่ไปหมดนะช่างสีกระหน่ำกระชังไปหมดในป่าโกงกามีอะไรเก็บได้บ้างหอยปักแดงก็เก็บได้อยู่หอยกันหนูก็หาอยู่ที่ในป่าบูดำอย่างนี้ก็หาเก็บได้ทุกปีแล้วป่าโกงกางมันเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นเยอะทำไมมันเยอะขึ้นมันมีคนมาปลูกเพิ่มมันสมบูรณ์นะสมบูรณ์เยอะบางทีก็ไปปลูกกันบ้างเหมือนกันนะเขาไปปลูกอยู่A mammalian fossil assemblage was discovered from quaternary deposits on Stegadon Cave at Thungwa District of Satun Province. The cave is situated in a limestone mountain range which serves as a natural boundary between the provinces of Satun and Trang. La Stegodon Cave is known by the locals as Muang District Cave, which is the former name. Stegadon is the name of a fossil of a Stegadon elephant, which lived around 1.8 million years ago. Fossils of the Stegadon elephant date from the late Miocene to the Pleistocene epoch. Paleontologists believe that the Stegadon elephant is an ancestor of the Asian elephant, and that the Stegadon existed before the mammoth. It is completely dark inside the cave, and torches are given out for viewing stalactites and stalagmites. The icicle-shaped formations are produced by precipitation of minerals from water dripping through the cave ceiling. The minerals have a red color, generating a glittering appearance when exposed to torchlight. The excitement of the experience also comes from the imaginative storytelling used in the narrative of this cave resembling an elephant. Entering the cave by canoe is like going under the elephant's belly, which is considered a ritual of great blessing. The stalactites and stalagmites can be imagined in whatever way, from the entrance of the cave that resembles an elephant's head to the elephant's teeth, neck, and heart inside the cave. We may see animals that don't need vision,
animals that use different organs in their movement. We may even see certain plants that grow in the cave without having to exhibit leaves. This cave is just over 3 kilometers long and has 3 exits. Water is constantly flowing through the cave, with more rapid flows during the rainy season, but still releasing into the sea. As our canoe is approaching the sea, we observe the bat's habitat just before we see the light at the end of the tunnel. Upon exiting the cave, another boat awaits to take us on the next part of our journey. Mangrove forests serve as a natural boundary that helps to maintain balance between land people and sea people, whether by way of the management of coastal intrusion and reducing the effects of natural disasters. Our activities take no less than 3 hours. From the head office of Satun Geopark, where we acquire a background understanding, we travel on to the cave, first by a local public truck, then by a canoe that takes us into the cave. Upon exiting the cave, we find a large mangrove forest. We finish with a visit to a fishing village. This means that the income has been spread around to locals of all professions. Satun's resources have contributed to natural heritage tourism. One such example is in Wang Sai Tong Waterfall, which is a multi-tiered limestone waterfall that flows forth from the cave. The limestone deposited by mineral springs over millions of years flows out to the outside world, nourishing plant life in the process. The waterfall, shaded by trees, has acquired a golden yellow color. Materials with a short shelf life, such as the calices of tropical pitcher plants, have been turned into new products. The calices are washed and cleaned, sticky rice is stuffed inside them, and the stuffed calices are steamed for 3 minutes. This creative food item makes for an excellent appetizer or dessert. The locals of Satun are even adapting the theme of fossils to their batik designs. How did these prehistoric creatures live? What would the remains left behind have looked like? Images of prehistoric animals have been turned into batik designs and have even found their way onto the souvenir items of Panya Batik Shop that is presenting a new angle to batik products. There are also environmental concerns that need to be addressed. Jumpon Chotisakun, the leader of the Panya Batik group, has discovered a way to use the soil acquired from fossils and process the soil into dyes. เปลือกไม้ใบไม้ที่ว่าเราเอามาทำที่อื่นเขาก็มีแต่ว่าบังเอิญเราไปเจอตัวดินที่ว่าดินเป็นสีแดงดินเขาเรียกว่าดินเทอราโรธาอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์450 ล้านปีหรือว่า500นะพี่ไปเจอผมไปเจอยังไงเห็นเขาบรรทุกเห็นอยู่ในรถบรรทุกพอดีตอนนั้นข้าวสวนเขาก็เลยเขาบรรทุกออกมาผมเห็นสีมันสีมันไม่เหมือนกับดินลูกรังทั่วไปนะมันสีมันจะเข้มGobkon Chotisakun returned to her birthplace to help support the family business. She has led the way in opening an alternative and creative market for batik textiles. The common batik has transformed into a new brand of batiks with designs and colors created from natural ingredients
that are easily sourced in the local surroundings. So the colors of this brand of batiks are not bright, unlike the results of chemical dyes. There is also the comfort of wearing batiks colored by dyes processed from the prehistoric earth. อย่างพ่อกับแม่เองก็ตัวเหมือนร่วมในส่วนของงานของเราอะค่ะในส่วนของผ้าเป็นคนคิดค้นการย้อมทดลองย้อมสีดินแล้วก็ตัวออกแบบตัวรูปตัวฟอสซิลเนี่ยค่ะเป็นตัวการ์ตูนน่ารักแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถดึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะที่เขาไม่ค่อยมีรายได้นะคะคนเฒ่าคนแก่ที่เขาไม่ได้ทำงานเนี่ยค่ะให้เขาสามารถมีรายได้ได้เข้ามาทำงานกับเราเข้ามาสอนเป็นเวิร์กช็อปบ้างรับงานเราไปทำบ้างเนี่ยค่ะยากไหมครับที่จะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาย ากค่ะยากมากค่ะเพราะว่าบางคนมาแล้วมาได้ไม่กี่วันเขาก็ไปค่ะเพราะว่างานค่อนข้างที่ถามว่าหนักมันก็หนักอยู่แล้วก็กว่าจะได้แต่ละชิ้นคือความไม่ชำนาญนะคะอย่างเด็กๆถ้าชำนาญแล้วมันก็จะได้วันหนึ่งชิ้น2ชิ้นอย่างผ้าปาเต้วันละชิ้นนี่ก็ถือว่ารายได้โอเคมากแล้วค่ะตอนนี้วางแผนอยู่ว่าเราจะดึงชาวบ้านเข้ามาให้ได้เยอะๆจะเปิดตลาดเป็นตลาดชุมชนนะคะอันนี้ที่คิดอยากจะทำนะแต่ว่าการดึงชาวบ้านนี่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง การเข้าไปคุยแล้วดึงเขาเข้ามาค่ะเขาถามคำถามแรกเลยคือว่ารายได้เขาแน่นอนไหมคือลูกค้ามีไหมแรกๆแน่นอนว่าลูกค้าจะไม่ค่อยได้เยอะแน่นอนค่ะแต่ว่าจะพยายามดึงโอท็อปเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นก็คือจะมีชาวบ้านพวกที่เขาโอเคกับว่าเขารู้อยู่ว่ารายได้แรกๆอาจจะไม่ได้เยอะเขาก็จะมาช่วยก็มีจะเป็นโอท็อปด้วยชาวบ้านด้วยค่ะ Our discovery of this earth heritage has helped us to learn about life's origins. Some species have become extinct, while others have managed to adapt to new environments. Humans are attempting to triumph over nature by using technological advancements to bring certain prehistoric fossils back to life. But these attempts may be what is speeding up the destruction of our collective life cycles and the different ecological systems, and that may potentially lead to a mass extinction. Time determines birth and death. All we can do is learn to live with the time that is given to us.